Mateo Kapitulo 20. Ulingin kayarian banwa, katulad ning metong atawong iba king pibale-bale. Apangayabak, me koyang menintun upahan, king kayang ubasan. At kay bat nang me kikayari karing upahan, manunggal denaryo ingaldo. Pepadalano king ubasan. At linwalya inyang malapit na ing oras akatlo. At ikit no ding aliwa king plaza, alalang daraptan. At sinabi na karela, umekayo naman king ubasan, ating magkanumang karampatan, ibiyeku kay kayo. At ila minela. Linwalyang pasibayo, itang bayo ka na maoras, at anti naman king kasyam, at makanyan murin ing depatana. At bayo king kalabing metong ayoras, linwalya naman, at ikit no ding aliwang pakatalakad. At sinabi na karela, bakit pati ngapon, kay ti ko pakatalakad, ayala kong daraptan. Sinabi rakeya, uling alang sinong kung manupa kay kami. Sinabi na karela, umekayo naman king ubasan. At inyang miras na ing bengi. Ing ginuning ubasan, sinabi na king katiwala na. Ausan mo ding upahan, at bayaranan mula king talagang kaupahan. Panibatan mo karing tawli, at pupusan mo karing minuna. At inyang datang lapin, ding mine malapit king oras, akalabing metong. Tinanggap la balang katao, metong a denaryo. At inyang dinatang la ding minuna, isipan da, tanggap lang maigit. At ilaman, tinanggap la balang katao, metong a denaryo. At inyang tanggapan da nala, bubulangan de ing iba ning pibale-bale. Ngara, deting tawli, ginalola mo metong ayoras, at pinte mo kay kaming mi batang kasakitan pe pati ngapon, ampon impali ning aldo. Dapot ya, may kibat ya, nga naking metong karela. Kakaluguran, era kadiptanan marok. Emo peke tangwanan kanako, ing metong mong denaryo? Kuwanan me ing keka, at makoka. Ako, burikeng dinan, iting tawli, anti ing keka. Ewaring matulid, ing daptan ko ing buriku, king bandiko, o marawakya ing matamu. Uling ako, mayap ko. Inya ding mumuna, mitawlila, at ding tawli, munala. At inyang muketyay Jesus Jerusalem. Inahus nung makabukod ding 12 alagad. At king dalan, sinabi na karela, oy ni, mumuket ta na Jerusalem. Ating anak ding tao, manabuya, karing pun ding saserdotes, ampon eskribas. At deti, atulan de king kamatayan. At ibiyere karing hentiles, bareng palmuran at batbatan, ampon ipako. Dapot king katlong aldo, subliyang mi. Kanita, linapit tsakeya ing indura ding anak ng lalaking Zebedeo. Abeno ding anak na. Sasambala keya, at aduanda keya ing metong abage. At iya, sinabi na keya, nanong buri mo? Iya, sinabi na keya, yutos mo, king deting adwa kong anak kalalaki, luklukla, ing metong kingwanan mo, ating metong king kayli mo, king kayarian mo.
Dapot Jesus may kibatya at ngana. Eyo balo ingadwan yu. Malyari yung ayinong ingkopang malapit kong inuman? Sinabi ra keya. Apalyari mi. Iya sinabi na karela. Minum kong tutu king kopa ko. Dapot inglukluk ko king wanan ko at king kayli. Aliwa akong makaibi. Dapot karetayang nung keno nesidya, ningib pa ko. At inyang damdaman da di nga pulo iti, mikas bula, karing adwang mikapatad. Dapot Jesus pin, inahus no kanita keya, at sinabi na, Balu yu, king ding punda ding hentiles, ilang giginuwan da deti, at ding mga ragul, ilang makikayo pa yan, asasakop karela. Kay kayo, makanyan. Dapot ing maging maragul kay kayo, yang maging talasuyo yu. Ating bisang mumuna kay kayo, yang maging talasuyo yu. Antimo ing anak ding tao, mineketing suywanda, nung sumuyo. At bang ibyena, ing byena, maging metong apanatbus, karing dakal. At panlakora Jericho, ing metong maragula kay kaldan, tinuki kaya. Ato ini, dingadwang bulag ang makalukluk leledalan. Inyang damdaman da king Jesus lalabas siya. Kinulait la, ngara. Ginu, malunos ka kay kami, anak ng David. At ding kay kaldan, pengamanwan dala, balang tuknang. Dapot ila, lalo rang sikan ing suwalara. Ngara, Ginu, malunos ka kay kami, anak ng David. At tinuknang niya kanita, Jesus. At tinawos na la, at sinabi na, Nanong buriyong daptan ko kay kayo. Ila, sinabi ra keya, Ginu, mabuklat lasa ding matami. At Jesus, king pangalunos na karela, inapis no mata, at itamurin, misubli ing panimanmanda, at tinukila, keya.